Pini matizong ni phaing ko raket homarni ada por phai Gracia por Karbianglong Labor Union atum amethang asa hemalong Karbianglong Labor Board Chairman Khor Sing Timong Karbianglong Labor Union ameipu Chandro Rongpi lapan klembang pubang phiatum chatong dunsi chiti malan ke rong lapen calendar kangpua jamek mesen pen kipachu bangso aja mekalong Karbianglong Labor Board Chairman Khor Sing Timong pen Mei Cheng Jiaprang Karbianglong Labor Union ningkan surihini ra ingkoi rapho aningkan calendar ingpu ponsi putho chiti malan sedame alangli timunga sanghore dengpen ron pontu Board Chairman timunga sangho ke than pona tengke bangso chiti malan ke ron pon mangloke Borjan constituency local MAC mate Karbianglong Autonomous Council EM Suryo Rongphar lapan Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Manghangatum Kacharabdun Pena Joksi Labor atuma phan chiti malan ron pon nonglopisi pherang kya atuma thengno kaning jepo lapanan parta kewang jiarni Lumbajong constituency Dipu Penchenglo Jinthong lapen Borjan constituency malom anta Labor atuma phan chiti malan ron pon thuji puta board atur mena hinpen pangdak pontu dan anu sih kerja lama tang tokan lu pecah tang grup jepan gabung pun kurang cepet lo ini rak netung nilai tum kerja lama Labor Union lo baik hem lo nilai tum jamek ini dengpon keceng bangke kalendar kangpu lapen ke ini aja jamek bangke musuri keciro baso bang nilai tum aprang 20 tarik tan nilai tum cinthong hawa tan nilai tum rondam lo lapen tu non nilai tum tak requestment ceng lo lapen along nilai tum constituency ingko rat so kolong pacitang yang nilai tum bori pon lasi Karbianglong Autonomous Council lo claim ke dam ke the ding tum phan isi chuni ri pon bangke nilai tum phan la an so se ke rap ke pidam budget dam lo phan si chuni ri padu pon lapen ke dam nilai tum labor ko abang ke madu da sini tapi nilai tum ke manga bang lan ingko rat trok a constituency long yong si nilai tum office nang tim piat lo tene tum ke claim ke dam ka ching wa ye phanta isi ke joy ke dui busi ka chuni ri padu pon lapen non nilai tum thang a chik lopen kulo te identity card bang ke anu tin ai apan pi paje pon ne di phanta nilai tum chisi pon la an pen si lam thing tomo la pu chairman sar la Ini pia posi dak hitung da bangsa tundu na kok ma lewar pu lan hitung klembang pu itu semua kai lok bandar rofi lok ini men ok nang tung sini dai po kami ini men ke ini positif dong ke boleh kami keling lewat board chairman ni khan dai tu nang pijet men tak tu rama sama le lai tu sedang kamar pu ciklen nang kok Athema nili East West Karbianglong kado kami nili lewat tu an bang kong phufan nili pangrung nang koklo tasi le bangso ke pangrung apu thakla hanga so na piu bepin yo tasi non ningkang juliang rang lo kami nili CM dapat rang hang dokok pan yo ini pen nili hang pen yo ini sesari asapu nang le bangso kontrak payu kon apu itu nili lo Rasia sabe da muswita nidi kidamtang tarikin ko yang nita nidi rondam hasing thong hawaralong itu kelak phan nidi dai tempat long albu itu anu ti de petu dai lapan bagi tinda putodak ingkang surira engkora di tarik ko ra komandan ni bidak kun toke nilahai ami suri lahai padang koklo lapen la bangsa kalendar deng isi bangkai ni di kalendar la bangsa sonsenang puni tuncing lai pet East West Karbianglong President Secretary lewar tum an nang sirap itu tempat ni di cingbai tuncing bai tai si la kalendar sonse pondo tasi la bangsa kalendar putak ni tuncing ni poniglo lewar pen itum ta siang sekretang na Karbianglong Autonomous Council itu bang siang dai tu nang pieteng pen la bangsa teng ke kamar itu cepat lang ko yo ini si pini kan dari ku lo tapi bini besari ta CM bang dapat ram nang epipen
Autonomous Council siam nang pi nang pa jiu ma so mi seri ke itu ke la kan Ciron lang ku cahang ayuni si nang pi dun lo nang cirap dun ke ini tung Borjan Sojurong Parpe nang cirap dun lo asap o dapen lum sing teron pe lang li nang cirap dun lo tapi CM pen bang ke pen khal ke melo teng CM han chuning li CM pen da bang pi dun lo klasi so ka do ka be ini tum lebar tum ta Ciron tha ku si ni li la Chinthong Farman la pendak di fu pen konsulia Farman asabet tan di pini ron ponlo la pen di tum Borjanta ron pon thuta hai pen ron ponji non ke bangi taringor soksi lam langit tum Borjanta mi tum or kar bang la mosting kor sokem se thang ponji la pen lewar tum ni tum ke chongda chutulu sun pik pik posi non ke goa chennai de pusing dadong long le lo la pen ke ili tum ke puri punoi tuwar punoi chongda chutulu vai sar antame ili tum non ke karbi si klem long ko pen karbi raste ring long ko tapi hemri kikim punoi kirang punoi bang asu bang akai sin klem la pen bang asu si bil thin klem la non bang ke ni tum da la si dai tu lang pida da fige ni tum da chilang lang koklo lebar pha ani de pangrum lang koklo almosting ko trok karbi long rat phantan ni la kindu la phan ai ke chongda chutulu punoi tuwar punoi ini ini Korea se hemikim punoi ekonomi mitigan hemikim punoi government facility na me ni tum bangke la non ke ni tum devar system non ko la pen devar tum non ki bangi taring kora la non nekan suri nen kora ko farman bangke ni tum dala si devar tum dala tin kat si mar pona ko pen kat non pet na ko jela son si tum patik konlo la ke ni tum mata la si council cari calon pong akai kicik ding mana tuncing vai pon bom lo nasi kata vai bang siam da tok hang la homosting ko tok permanta noi tu manta hem ri lebar bha ki pi nang pa yu na bang kana pon bom lo nasi non ta ke long pai pha itu claim ki dan pha ke kam siol phan ta bang bom lo nasi ang si tu lebar ton pang sang bom ko claim bom da bom bo si na tu mi da theng lo ta ang si pang da phan sa na tu ni